Médiku kubanu ne'ebé durante ne'e halo kolaborasaun ho médiku timoroan sira fó tratamentu ba pasiente lubuk ida iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Embaixadora Kuba iha Timor-Leste, Grisel Alina Aldama Inis, liuhusi diskursu bainhira akompaña Prezidente Repúblika José Ramos Horta entrega sertifikadu rekoñesimentu ba médiku kubanu na'in 66 ne'ebé remata sira-nia misaun tinan rua iha Timor-Leste, iha Galeria Memória Farol, Kinta ne'e. Embaixadora dehan, husi númeru sira-ne'e, médiku sira-nia servisu ne'ebé louvel nu'udar metin ba povu timoroan. Nia haktuir tan katak Kuba ho Timor-Leste sei kontinua hametin projetu ida-ne'e, liuliu rekoñese sira hodi lori responsabilidade ida ne'ebé husi Estadu no Governu timoroan iha etapa hotu-hotu. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekoñese katak durante ne'e timoroan lubuk ida mak estuda medisina iha Kuba, no Kuba nia apoiu ba Timor-Leste iha área saúde boot tebes. Prezidente Repúblika mós hato'o agradese ba profisionál médiku sira ho kualifikasaun liuhusi sira-nia atendimentu ba povu Timor-Leste ne'ebé hatudu ona ida aas liuhusi solidariedade internasionál. Médiku kubanu hametin ona sistema kuidadu saúde, salva ona vida sira, no transfere koñesimentu folin ba profisionál médiku timoroan sira, no sira-nia dedikasaun hodi serve komunidade sira ne'ebé remota, liuhusi reprezenta amizade ne'ebé metin entre Kuba no Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.